Wandihlala ngeli lizwe. Ndalifunda eli lizwi. Ayi Thixo, andi-understand eli lizwi. Lithetha ukuthini? Andi-understand. Ndathandaza ngalo. But uThixo apha njengoba wayethetha noYezekile wabona uThixo into yobana apha kuHezekile bekukhona ezinye iingcango ebezivuliwe. Haleluya! Zivulelwe abanye oothixo abafike bahlale ngaphakathi. Ngoku uThixo uxelela uHezekile into yobana eli cango ufuna ngoku lihlale kuvaliwe kulo. Umntu ozongena kweli cango mayibe nguJehova kuphela. Haleluya. Now ndifuna ukuthi ebusuku kushunyayelwe emvuselelweni kwagqitywa yonke into. Haleluya. Baninzi abantu abamkele uYesu. Namhlanje ndifuna uthetha nje nebandla abangcwele. Haleluya. Ndifuna uthetha nje nebandla lonke. UThixo uye wabona ebandleni likaThixo kungene oothixo bolunye uhlanga. Haleluya. Njengoba emabandleni ethu kusenzeka izinto ngezinto kukrwithwakrwithwana kungoba kungena oothixo belunye uhlanga endaweni kaJehova. Haleluya. Ngoku uThixo uthetha nathi namhlanje into yobana uThixo ufuna uvala iingcango zonke abathixo bebengena ngazo kuze kungene kuphuma yena uThixo. Haleluya. Mhlawumbi awuzuni-understanda. Eli bandla ndithetha ngalo nguwe. Haleluya. Kukhona izinto ongazi-understand ebomini bakho. Nabantwana benu namhlanje nibona abamameli kwenzeka izinto. Kungoba abathixo bolunye uhlanga baye babona igeyithi bangena ngoba ivuliwe. Haleluya. Kanti uba ebekhona uJehova bebezothi nxa befika bajike emnyango. Haleluya. UThixo ufuna abantu uhlobo labantu eluzomamela yena, uhlobo labantu eluzovula luvulele yena. Umzimba wakho uyitempile kaThixo. Haleluya. Uthi uverse 3 mayibe yile prince yodwa efika ihlale in the presence of God iphinde iphume ngesango ingene yenza unothanda wena kaloku uyile ndawo yokuhlala le prince. Haleluya. Le prince sithetha ngayo nguYesu. Haleluya. Ndicela sihambe nekeyboard. Haleluya. Le prince sithetha ngayo nguYesu. UYesu udinga isango longena ngoba ufika sekukhona abanye oothixo ngaphakathi. Haleluya. Ibandla likaThixo liyatshabalala ngoba sekukhona oothixo bolunye uhlanga ngaphakathi. Bafika oothixo benye intlanga beze nemithetho yolunye uhlanga endlini kaThixo. Haleluya. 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 Ndifuna abantu abazondiva. Haleluya. Zowubhuda nin understand. Kwiintsuku esiphila kuzo siphila kwiintsuku zokugqibela. Siphila kwixesha lokugqibela. Eli xesha ayililo ixesha lodlala. Ngoba ixesha liphelile, lixesha lokubuya kukaYesu ngoku. UThixo ufuna abantu abazothi bephila nje beliqonda ixesha eli siphila kulo. Haleluya. Ufuna abantu abazovula bavulele uThixo bathi bawo makwenzeke intando yakho. Haleluya. Abazalwane abaninzi bahamba endleleni bajika ngoba kuye kwavuka izivunguvungu, kwavuka inkqwithelo, kwavuka yonke into. Kodwa ndifuna ukuxelela into.